Kaçırıyordu araba. Zincirde de var. Bu bir numara zincirine bak. Biliyor musun? Bak kafanı al buradan dinle. Buradan bir oradan ses böyle geliyor. Oradan dinle. Gel. Yaptır abi sesi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız bir 4 TSI. Octavia üzerinde, Octavia kasasının üzerinde bir motor. 152 binde bir motor arkadaşlar. Müşterimiz, hatta takipçimiz, YouTube'dan takipçimiz sabahları zincir sesinden dolayı aracın zincir değişimi için farklı bir servise, özel servise bırakıyor. Ve zincir değişimi yapılıyor. Aracın ortalama bir ay bu ses ortadan kesiliyor tabii ki de. Zincir sesi ve benzeri kalmıyor. Sonrasında bir ay sonrasında şarj namosu ve benzeri arıza yapıyor. Ve şarj namosu için gittiği yerde tekrar arkadaşlar zincir ses yapmaya başlıyor. Yani şarj namosuna yapılan işlemden sonra zincir ses yapmaya başlıyor. Ve bunun üzerine yine aynı servise gidiyor arkadaşlar. Tabii ki de biliyorsunuz, yani işleri yaptırdığınız kişiye danışmanız gerekiyor bu durumda. Doğru olanı yapıyor ve gidiyor. Özel serviste 2 kere zincir değişmesine rağmen arkadaşlar bu ses devam ediyor. Hala devam ediyor. Şimdi bizler aracını getirdi. Tabii ki de yapılan bir işin sonrasında bizlerin bunu arayıp bulması, diğer ustanın herhangi bir hatası var mı yok mu vesaire, bunu bulmak biraz zaman alacak. Biz de buradaki silikonlardan, yağ kaçaklarından ve benzeri bu şekilde onu düşünerek arkadaşlar, hemen şöyle göstereyim sizlere, bir ışık yakalım. Bu şekilde olmayacağını düşünerek iki etapta kartel, zincir kısmını vesaire açacağız. Ve sizlere buradan bulduğumuz hataları teker teker göstermeye çalışacağız. Tabii ki herhangi bir hata var mı ve benzeri var mı diye. Şu an Abdullah ustamız karteli alıyor. Arka taraftaki cıvata. En önemli olan kısımlar buralar. Yani şu iki delikteki cıvata en önemli olan kısım. Çünkü burada keçe kırma gibi bir özelliği var. Ve benzeri sökecek olan arkadaşlarımıza da buradan birkaç bilgi verelim. Hemen şöyle baktığımızda yukarıdan aşağı gelen bir yağ var. Ve aynı zamanda şuradan da gelen bir yağ var. Ve unutmayın ki bu zincir yeni değişmiş. Zincir bakımı yeni yapılmış. Kartelde de inanılmaz bir silikon var. İçerisinden ne çıkacağını bilmiyoruz. Bilmediğimiz için çok fazla da yorum yapamıyoruz ama ben bu silikonu gördükten sonra süzgeci kontrol etmek istedim. Çünkü zincir arkadaşlar yağ basıncıyla geriliyor. Yani yağ basıncı yoksa eğer bir zincir sesi, bir itici sesi ve benzerisini alabiliyorsunuz. Tabii ki de zincirde bir hata olabilir, iticide bir hata olabilir. Bunu sizlerle birlikte arayıp bulacağız. Direkt kişiyi yargılamak da yanlış olur. Tabii malzeme bozulmuş olabilir. Fakat buraları temizlemek için ve yapılan işi kontrol etmek için aynı işi tekrardan yapmak zorunda kalacağız arkadaşlar. Biz sökmeye devam edelim. Bulduğum sıkıntıları ve benzerisini ya da gözlem yaptığım sıkıntıları sizlerle paylaşacağım. Bakalım bu araçta bizi neler bekliyor. Sizlere de bizlere de neler bekliyor. Belki de çok kısa bir şekilde çözeceğiz. Ama dediğim gibi buraların kontrol edilmesi gerekiyor. Bismillah deyip çalışmaya devam ediyorum. İlerleyen dakikalarda görüşürüz. Yağ kartelini yerinden aldık. Şöyle göstereyim, kartel yok. Beklediğim manzara buydu zaten. Ama bunun bir devamı var arkadaşlar. Silikonu şöyle göstereyim size. İçeriden çıktı, şu köşelerden. Bunu ya değiştireceğiz ya da temizleyip takacağız. Bu gördüğünüz süzgeç alt kısımda kalıyor. Kartelden yağ çekmenizi sağlıyor. Ve bu gibi silikonlar motora taşımamasını sağlıyor. Şimdi burada bu ses, az önce duyduğunuz ses, videonun ilk başında duyduğunuz ses, iticilerde olma şansı var. Zincirde olma şansı var.
yağ basıncı düşürüyor diye de bu parçaları ses yaptırıyor olma şansı da var arkadaşlar. Bunların hepsi ihtimal tabii. Bakılacak hepsine. Gördüğünüz üzere silikon ne kadar yeri etkiliyor, ne kadar yere zede veriyor. Biz sökmeye, araştırmaya devam edelim. Bakalım önümüzde daha neler çıkacak. Arama işlemlerimiz devam ediyor. İlkel yollarla tornavida sentezi aldık ama daha öncesinde bunun kompresörle alınmış defalarca videosunu çektim sizlere. Alt tarafta, arka tarafta kitlememiz var biliyorsunuz. Daha önce bunu da göstermiştim sizlere. O yüzden bu kadar detayına girmek istemiyorum. Alt taraftaki kitleme yerine getirdiğimizde, zinciri sente almak istediğimizde piston üst ölü noktada oluyor. Birinci silindir. Arka taraf yerinde mi değil mi diye kontrol etmek için bakın şu aparatı yerinden çıkartıyoruz. Çıkart abi. Çıkartamıyoruz. Hemen arka kısımdakileri şöyle göstereyim. Bu şekilde olması gerekiyor. Yerini takar mısın abi? Herhangi bir oynatma yapmıyoruz. Önce alt kısmı kilitliyoruz biz. Sonra üstü kontrol ediyoruz. Gördüğünüz üzere aracımızın sentesinde herhangi bir problem yok. Aramaya devam edeceğiz. Yani bizden önceki ustalarımız aracı sentede almış. Sentede bir anormallik yok. Burada şunu da söyleyebilirim. Şu benzin pompasının dibindeki malzemeyi de arkadaşlar kontrol edilmesi gerekiyor. Şu an aradığımız ses o kadar spesifik cins bir ses ki bu yağ kanalındaki bir silikondan da çıkabilir, iticilerden de çıkabilir. Ama sentede bir anormallik yoksa bu zincirin uzamadığı anlamına. Zincir değil, bizi iticilere itiyor. Şu anda iticilere doğru gidiyoruz. Bakalım daha neler başımıza gelecek. Ben daha farklı şeyler çıkarsa bunları sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu aparatlar olmadan arkadaşlar bu arabanın sakın zincirini değiştirmeye kalkışmayın. Sıkıntı arkadaşlar, sıkıntı. Böyle bir sıkıntıyla sizi karşı karşıya kalmanızı istemem. Sökmeye devam. Sizler de yorumlara yazın. Sizin de böyle bir sıkıntınız oldu mu? Zincir değiştirdikten sonra böyle bir ses ve benzeri geldi mi? Hadi bakalım. Zincir kısmını açtık arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Herhangi bir gevşeklik ve benzeri yok. Daha önce değişmiş, evet, zincir parlıyor. Şurada görmüş olduğunuz üzere yağ kalitesi veya yağın geç değişmesinden dolayı motorun içerisindeki zincir renginde olması gereken motor. Bakın şurayı mesela kazımışlar. Görüyorsunuz, parlıyor. Bu şekilde olması gerekiyordu. Bu yağ bakımının geç değiştirilme sebebi veya tercih edilen motor yağının kaliteli olup olmadığından kaynaklı da olmuş olabiliyor arkadaşlar. Veya araç biraz hararet görmüştür ve benzeri. Veya motor yağ katkısı atılmış olma ihtimali yüksek. Biz bunu gördüğümüzde bu yorumları yapabiliyoruz ama neticeyi tabii ki de son kullanıcı biliyor. Yani bu aracı daha önce kullanan veya şu anda kullanmış olan. Şimdi burada zinciri değiştirmişler. Evet, bu gözle görülür, bariz belli zaten. Motorlar arasındaki renk farkını bile anlayabiliyorsunuz buradan baktığınızda. Fakat şu alt tarafta bir tane zincir gergisi var ve bu zincir gergisini de şöyle göstereyim. Motorla aynı renkte. Şimdi burada normalde biz değiştirirken bunu genelde Abdullah Usta da aynı şeyi söylüyor. Alt yağ pompası zincir kiti de olabilirdi, belki değişebilirdi ama hadi yağ pompası zinciri değişmese de olur arkadaşlar. Fakat palet zincir ve aynı zamanda gergi kiti hemen hemen her setin içerisinde çıkıyor. Bu gergi kitini ya da bu gergiyi neden kullanmadıklarını bilemiyoruz tabii ki de arkadaşlarımızın. Belki de sadece şu zincir değişti. Onunla alakalı da pek bir yorum yapamayacağız. Duruma göre bakacağız. Hani burada sonuçta bir masraf var. Biz de müşterimizi kollamamız gerekiyor. Şimdi zincir kısmını açacağız. Gerekirse biz de onu geri takacağız. Çünkü yeni değişmiş bir malzeme. Herhangi bir şey biz de görmüyoruz. Onu da tekrar kullanabiliriz maliyet olmasın diye. Bu bizim ilerleyen zamanlarda vereceğimiz kararla alakalı. Bir sökelim, komple açalım bakalım, bunu göstermek istedim. Bu arada ne kadar renk farkı var? Yani değişip değişmediğini de size bunu ispatlamak için bakın bu zinciri görüyorsunuz. Bir de alt kısmında hemen yağ pompası var. Ve yağ pompası zincirini de hemen göstereyim. Bakın aradaki fark bu. Yağ pompasının zinciri. Bu yüzden şu gerginin değişmediğini rahatlıkla söyleyebilirim. Bakın. Neyse, bu kısımları da temizleyeceğiz. Normalde motorun içi de hani çok kirli. Bu şekilde kullanılması bence, eğer böyle bir sıkıntınız varsa veya katran ve benzeri gibi bir
düşünceniz varsa, motor yağınızın veya motorunuzun içi kirli gibi düşünüyorsanız motor clean kullanabilir. Yağınızı da 6-7 binde bir değiştirip bu temizliği motorunuza sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu durum ne oluyor? Bu eğer yağ katkısı atılmışsa, düzgün temizleyici bir clean yağ atıldığında da bu sefer sekmen aralarında temizleyip motorun yağ yakmasına da neden olabilir. Bunun da altını çizelim. Biz her şeyi şeffaf bir şekilde, detaylı bir şekilde anlatalım. Müsaade et yavrum benim. Hemen şöyle de size iç kısmını göstereyim. Gerçekten içler acısı. Bakın burada zincir çalıştığı için sürekli bir sirkülasyon oluyor. Yağın çarpma noktası gayet güzel temizleniyor. Fakat buralara çarpma olmadığı için herhangi bir temizlik yok. Bakın mesela şuraları biraz daha temizleniyor. Şu kısımlar bak, döndüğü yerler daha temiz ama bu kısım gördüğünüz üzere katran gibi, katran bağlamış. Dediğim gibi yani yağ değişimi erken yapılırsa araçların ömrü bir o kadar da uzar arkadaşlar. Bu arkadaşımız da silikonu boca etmiş. Yani iyi silikon sıkmış. Büyük ihtimalle bizim Cengiz'in ikizi bu. Neyse şu zinciri bir alalım yerinden, sonra çekime devam edeceğiz. Ben şuradan şüpheleniyorum. Şimdi bu kadar sökmüşken burayı almama şeyimiz yok. O yüzden zincir kısmını ayıracağız. İticileri de kontrol edeceğiz arkadaşlar. Kafamızı rahat ettireceğiz. İticilerde görüşürüz. Şöbito kapağını yerinden aldık. Şuraları temizledim vesaire. Dedim daha detaylı bir şey, çekim olur, temiz bir çekim olur. İticileri göstermek istiyorum sizlere. Bakın. Burada patlak bir iticim var. Burada patlak bir iticim var. Şurada patlak bir iticim var. Burada var. Şurada patlak. Bu da patlak. Şimdi şu horozlarda bir şey yok gibi duruyor arkadaşlar. Dağılma ve benzeri bilyeleri gayet iyi. O yüzden bunları maliyet olarak yansıtmayacağız. Yani sadece bunları değiştirmeyeceğiz ama iticilerin diğerlerinin patlama ihtimali var. Bu yüzden hani sadece patlak olanları değiştirip bunu toplayamayız. Çünkü bu sistem için tekrar aynı yerlere sökülmesi gerekiyor. Bu da kişiye külfet ve maliyet demek. İticiler kesinlikle değişecek. Gergiyi neden eski taktılar onu bulmaya çalışıyorum. Vanusta boşluk var arkadaşlar, yani şunda. Hemen şöyle göstereyim. Bu 2 aydır da bu şekilde çalışıyor. Ciddi anlamda yağma berbat bir şekilde. Şunda da bir boşluk var. Bunu da değiştireceğim. Şimdi bundaki boşlukta çalışıp da iticileri bozmuş olma şansı da var. Farklı başka ne buldum? Şunu zaten göstermiştim. Bu yeni. Bu da yeni. Ina marka. Bunlar Ina marka. Ama bu arabanın orijinali. Üstündeki gergi. Şimdi bu arabada şöyle bir şey yapmış olma ihtimalleri var. Bunu ve şunu set olarak değiştirip gergiyi de değiştirdiler ama ses kesilmedi. Çünkü iticilerde boşluk vardı. Tekrar söküp bunu geri takmış olabilirler. Bu yüzden bununla birlikte çalışan şu zincirin uzamış olma ihtimali bence var. O yüzden ben bunu ve şu kısmı set olarak değiştireceğim arkadaşlar. Başka ne gördüm ondan da bahsedeyim. Zaten şu silikonlar ve benzeri görüyorsunuz. Burası silikon vadisi gibi. Hemen şöyle geldiğim zaman bunları da şu küçük delikleri tıkalıydı. Bunları ben çekilme başlamadan önce temizlemek istedim ve temizledi. Hemen şurayı göstereyim. Bu conta da pek yeni gibi durmuyor, bana gelmedi. Yani 1-2 aylık mevzu değil. Zinciri görüyorsunuz. Zincir çiçek gibi. Bir de şuraya bakın. Bunu geri toplamış olabilirler ki yüksek ihtimalle toplamışlar. Yani aynı contayı takmışlar. Bu değişmesi gereken bir malzeme. Ve bakın. Şurayı görüyor musunuz? Buradan bir basınç kaybı yaşadıysa eğer yağ basınç kaybı, bu da sese etki yapar. Birden fazla malzeme var arkadaşlar burada. Ne yazık ki göstermek istediğim. Bu iş bu şekilde olmaması gerekiyor. Bunun da değişmesi lazımdı. İticilerin de kontrol edilmesi lazımdı. Belki bu arabada şöyle bir sorun var. Zincir değişti. Şu basınçtan dolayı basınç düştü ve artık yağlama yapamadığı için, doğru düzgün itici dolduramadığı için iticilere boşalttı. İticinin sonucunda ne oldu bu sefer?
zincir ses yapmaya başladı. 2 ay boyunca da bu şekilde kullandı yüksek ihtimalle. 1 ay artık neyse. Onun üzerinde vanus arkadaşlar boşalttı. Ne oldu şimdi? Bir zincir bakımı için. Normalde bu araba sadece sabahları çalıştığında ses yapan bir arabaydı. Ve zincir bakımı yapılacaktı. Yola gidilecekti. Allah'ın selameti başına olacaktı. Bu kadar işlem, bu kadar şey tekrar yeni baştan olmayacaktı. Şimdi ne yazık ki maliyetler de büyüdü. Vanusları kolay kolay boşalttığını biz görmedik. Yani onu söyleyebilirim ama bu arabada ne yazık ki böyle bir sorun var. Yani şu sistem sadece belki de şu contanın basınç düşürmesinden kaynaklı olma olasılığı veya da buradaki çok katran aşırı derecede kullanılmış yağ katkısından olsa gerek ki bu malzemeleri bozdu arkadaşlar. O yüzden ne bulursanız aracınıza koymayın. Mutlaka bir sorun, birbirlerine sorun ve yağ bakımlarını da mutlaka zamanında yaptırın. Bu sahte yağın sonucunda da olmuş olabilir. Kullanıcıdan önce de olmuş olabilir, sonra da olmuş olabilir. Gittiği servis sahte yağ kullanmış olabilir. Kendisi kullanmasa da böyle ihtimaller var. Arabalarınızı daha iyi kullanmaya başlayın. Çünkü maliyetler ciddi anlamda arttı arkadaşlar. Diyorum şimdi ben parçalarımı bekliyorum. Parçalarım gelsin. Şu iticileri toplayacağız. Bu üst kübütö kapağını da tekrar takacağız. Şu onikleri ve benzeri değiştireceğiz. Sonra zinciri kuracağız. Allah'ın izniyle komple aracı bir toplayacağız. Bir marşa basacağız. Bakalım ne oluyor. Ben bu toplama aşamasında da size ufak kareler gösteririm. Durum bu. Yeni iticileri arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Brozları değiştirmedik. Onikleri değiştirdik. Şimdi bu kübütö kapağını topluyoruz. Sonra zincir kısmına geçeceğiz. Tam gaz yola devam ediyoruz. Toplamaya da devam ediyoruz. Kusura bakmayın havadan ötürü. Zinciri şöyle dizdik. Vanusu değiştirdik. Paletler ve gergi şöyle görüyorsunuz. Yağlı gergimiz. Her şey yerli yerinde temiz bir şekilde. Contamızı da görüyorsunuz. Şu kenarı patlaktı. Çiçek gibi. Fıstık gibi. Şimdi buranın kapağını takacağız. Kapatacağız. Ondan sonra aracın altına karteli takacağız. Yüksek ihtimalle bir ertesi gün marşına basar. Çünkü akşam saati oldu. İftar yaklaştı. Malum arkadaşlar. Ramazan ayında bu videoyu çekiyoruz. Olur ki Ramazan ayından sonra geliyorsanız da geçmiş bayramınız mübarek olsun. Veya bayramda geliyorsanız bayramınız mübarek olsun diyelim sizlere de. Toplayalım, basalım marşına, bakalım Allah'ın izniyle videonun en başındakiyle en sonundaki motor sesi hali nasıl olacak. 1.4 TSI'nin işlemini bitirdik. Topladığımız malzemeleri ve benzeri değiştirdiğimiz malzemelerin hemen hemen hepsini gördünüz arkadaşlar. Bu araçla alakalı önce yorumları, sonra da marşa basıp size sesini dinlettireceğim. Yani kendi yorumlarım neler. Bu araç bize Ordu'dan geldi arkadaşlar ve zincir setinin daha önce değiştiğini söylendi. Hatta bu ses için 2 kere zincir kapağı açılıp zincir setinin değiştiği söylendi. Siz de gördünüz ki gergisi eski, yani aracın orijinal gergisi üzerindeydi ve rengi çok berbat bir şekildeydi. Motorun da keza öyle. Şurada bir havalandırma borusu var. Bu havalandırma borusunun içine baktığımda da katran bir böyle bir geri dönüşte buharlaşma gördüm. Ki yüksek ihtimalle bu arabaya bu ses daha öncesinden vardı. Yağ değişimi yapıldıktan sonra meydana çıktı. Bu kişi almadan önce de buna yağ katkısı atılmış olma olasılığı da var. Veya kişide yağ katkısı atılmış olma olasılığı da var. Veya ne ediyor belirsiz bir yağ markası bu araca konulmuş olma ihtimali de var. Şimdi biz ilk önce diyoruz ya, hani zincir sesi geliyor sabah marşa bastığımızda ve benzeri. Bu ses sadece zincirden kaynaklı olmayabilir arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. İticide ne kadar bir boşluk var. Bakın bu itici bu boşluğu dolduramadığı için bu sesi de yapar. Şimdi önemli olan şey, eğer arıza arıyorsanız aracı mesela senteye aldık. Zincirde boşluk var mı yok mu vesaire, bu kendini belli eder. Veya zincir salmış mı, bu kendini belli eder ki biz aracı senteye aldığımızda dahi zincir sıkıydı. Yani eski gerçek görevini yapıp yapmadığını, motoru çalıştığında tokatlama yapıp yapmadığını, yani bizim tabiri caizse boşaltma yapıp yapmadığını iç kısımda göremiyoruz zaten. Aracı çalıştırdıktan sonra bunu sesle anlaşılıyoruz. Peki bu durumda neler oluyor? Eski o takılmış ve aynı zamanda şu kapağın arasında tam şu yağ filtresini dolduracak kısımda yağ basıncındaki contanın kenarı yırtıktı. Bu da yağ basıncını ister istemez düşürüyor arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın, yağ basıncı düşük bir araç
ne yapması gerekiyor? İticileri yağ doldurması gerekiyor. Yağ filtresini doldurması gerekiyor. Keza aynı şekilde varyatörü de yağlı çalıştırması gerekiyor. Ne oldu bu sefer? Bu sistem sıkıntılı çalıştığı için ne oldu? Dolduramadığı için ister istemez iticileri, varyatörü bozdu ve aslında bizim sesimiz itici ve varyatörken zincir değişimi yapılmış. Şimdi bu açılmış zincir veya bu ses yapmış zincirde biz tekrar yerine takamıyoruz. Ne yazık ki gergiyle birlikte komple değişim gerekiyor. Çünkü işimizi garantili yapmak istiyoruz. Şimdi bu araçta neler yapıldı? Varyatör kasnağında boşluk vardı. O değişti. İticiler değişti arkadaşlar. Hepsi zaten gördüğünüz, horozlarımızda herhangi bir problem yoktu. Aynı şekilde conta değişti. Keçe ve benzeri yağ bakımı yapıldı arkadaşlar, toplandı. Bunun haricinde neler yapıldı? Karteldeki silikonu gördünüz zaten. Bu ister istemez süzgeçten yağ çekmesini engelleyecek bir durum. Zaten yağ hattında bir problem var. Tıkanmış yerler var. Biz bütün yağ hattını eksantrik üst ve alt olmak üzere temizledik. Basınç hattını temizledik. Yağ basıncını gezen hattı temizledik. Neden? Böyle bir sorun meydana gelmesin. Yağ basıncımızı düşürmesin diye. Siz bunları görmediniz ama yağ filtresine gelen pompa vesaire bunun basıncının hepsini ben test ettim. Aynı şekilde yağ müşüründe de gelen. Çünkü eğer burada bir ses ve herhangi bir şey varsa, evet, gözle görülür bir varyatörümüz var. Gözle görülür iticilerimiz boş. Gözle görülür bir tane zincir gergimiz eski takılmış. Bu da boşaltmaya. Ama fakat bunların totalinde buraya ana bir malzeme var. Nedir? Yağ pompası. Yağ pompası eğer bu gördüğünüz yerlere, hatlara yağ basamıyorsa düzgün, bunda da bir problem var demektir. Bunda değişimine gidilecekti. Fakat biz onda herhangi bir şey görmedik arkadaşlar. Elimizde tutup gözümüzde gördüğümüz sıkıntıları giderdik Allah'ın izniyle. Şimdi aracımızın marşına basacağız. Bu arabada şöyle bir sorun vardı. Daha öncesinde abimiz, tekrarlıyorum ama idare edin. Daha öncesinde abimiz zincirden ses geliyor diye. Yani motordan bir ses geliyor. Bu zincir veya itici veya işte varyatör her neyse. Bunun için servise gidiyor. Zincir setini yeni değiştiriyor. Fakat bu kesilmiyor. İkinci kez değişimi yapılıyor. Hala kesilmiyor. Ve araba sabah çalıştırdığınızda soğukken çok fazla bir ses geliyor. Arabayı stop ettiniz. 5-6 dakika sonra geldiniz. Tekrar çalıştırdınız. Aynı sesi tekrar veriyor. Ve videonun en başında da biz aracı harareti 90 derece getirmiştik. Gaz verdiğinizde de aynı sesi tekrar alıyorsunuz. Eğer böyle bir hatanız varsa size de bu örnek olmuş olsun, kılavuz olmuş olsun diye bunları anlatıyorum. Uzun uzun da tutuyorum. Cengiz, aracın marşına basar mısın canım? Biraz da beklettim, hatta 5-6 dakikada videoyu da uzattım ki herhangi bir ses soluk ve benzeri var mı diye. Sizler de bunu görün. Videonun ilk çalışmasıyla şu anki arasında dağlar kadar fark var. Dediğim gibi ilk marşa bastığımızda ciddi anlamda ses geliyordu. Şu anda ses soluk ve benzeri yok. Tabi bu kadarla mı kalacağız? Hayır, biz bu arabayı gene 150-200 km civarında bir test edeceğiz. Herhangi bir yağ kaçağı, su kaçağı ve benzerisi var mı? Bunların testi yapılmadan bu araç tabii ki de teslim edilmeyecek. Cengiz, bir gaz verip bırakır mısın canım? Tamam. Allah'a şükürler olsun. Herhangi bir problem yok. Dediğim gibi sizlerin de böyle bir problem varsa videonun açıklama kısmı veya kanalın açıklama kısmı, eğer videonun açıklama kısmında bulamazsanız kanalın açıklama kısmından bize ulaşabilir. Randevu alıp bu sorunu çözdürebilirsiniz. İnternet üzerinden alınan parçaları biz tavsiye etmiyoruz. Veya motorunuza atılacak olan herhangi bir ismi nevdü belirsiz bir motor yağını tavsiye etmiyoruz. Kesinlikle motora atılacak olan performans arttırıcı bir yağ veya ses kesici bir yağ, İşte ses vardır bunu keser veya yağ yakıyordur bunu keser. Biz bunu da tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Bunların hepsi tavsiye etmememizin sebebi geçici çözüm. Geçici çözümlerin sonucunda da bu parçaların bozulması demek. Atıyorum, bunu bir zincirle belki çözülebilirdi veya bir yağı komple clean yapılıp çözülebilirdi veya şuradaki varyatör değişmeyebilirdi, boşluk yapmayabilirdi vesaire vesaire. Bir sürü seçenek var arkadaşlar. Bu yüzden araçlarımızı bu ara daha sık kullanmamız lazım. Çünkü ekonomimiz malum, biliyorsunuz, fiyatlar, her şey arttı. Her şey hemen hemen 2 katı, 3 katı, 5 katı yükseldi. Bu ister istemez araç parça fiyatlarına da yansıdı. Bu yüzden daha dikkatli olalım. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videoda bahsi geçenleri de siz artık yorumlarda kendiniz bir şekilde yorumunuzu katarsınız. Varsa bir isteğiniz bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın.